너는 그러나 소고. 이나 가는 거 봐야. 하이시. 아시. 능 못다냐 뚝띠 가면 망상 속 파이다. 예. 와. 아보 올라. 데네 데가 하와 하니 방에 있는 거 이말라야 해. Bubagrate patal o khongnishe ti pasada phano muthangi manai teke bukrei mokolo mukti reke ungai thinangni bage khakamu toja chakra Narendra Burma hojagiri chalo maluma khuluma shal kahamo hezamara adiblo be khobja east tongmakare amchayo umor chakra Narendra Burma bai thangi malakya TRPCL ni chairman Borom gunang patal koina Jamatia 2014 business ni Dopha hoda hani bage Samung tangi phalemeni umor chakra tabubo than thonja maluma khuluma shalo Dopha Hodani bage Samung tangnai chakra no tisharui Borom reikha Borom gunang patal koina Jamatia umor rakjak jorawo thinangni bage imang nujak Borom gunang patal koina Jamatia no asuke hamjago mutane thani sidino diaijak Borom gunang patal koina Jamatia bo asuke hamjane borun thani putu rak mung hamjang mung manai mokol mukti ireke ngzagi thanga umor khelai phano jora kaisawo thancha klai Samung tangi phalemeni Borom gunang patal koina Jamatia no samom manai belekino khatung khaja ngja kogna thanibo chakra Narendra Burma shaka tipasad da phanno thancha tai muthangi manai khoronu susuk no abo ungkha bubagra tai Borom gunang patal koina Jamatia asuk simia Jerok Borom gunang jek patal koina Jamatia numungi khuk hamia saka borok nobo kok firaka Borom gunang Narendra Burma Yang pulano nini sinamung kisarati bumung ro 아니 뭉도 Narendra Burma kai nin baba ni mungkai sibjai busurok umorong kana nini ang kento raja tongpuru 15% borok bo raja tongpuru ang ko kirit kai apru babung ka birindia bir bikram da naki kirit bikram da otam kinyai raja last ni okay kai yo Bir bikram thifroni. obo tuma kami kelai kha mokai tomakari pubu tomakari purbo tomakari ke block khai bolo khai ngo hezamara hezamara ni nogo tini sabu phai kai ani nogo kai pathakanya joto ni sin des ni kai presiden koton no phayo Madam patal ni Madam no khai patal. bahai ma tong khayo ang kup tong tok jaka ani bakai ber ham tu kwa kai je ang surimani mutai no bang suri tong ko kento a mutai ni durbai da phakya na bini seja phakya awang sanmai kento angka an ne mutai no soitokari ma tong ma bai tai bo hamjaka kai ani a mutai no gunna sugui ma phakya ne bono mai bono busuk joti hamza 엄마 아니 함정만 까 더이상 그지 않습니다. 때 군노 그러니까 다봉네 이제 주어때 hinkai. 켄토 ang 라자노 하야니마야 라자 보승 보록 이제 마사에 맞는야 우리 동네로는 뭐 통과 한kai 켄토 파살보 뭐보제 사라티 프란 보록노 통부 딜리고 미실 미팅 가자 어넥 bar 그러니까 비니티뇨 지금 기술도 따복 고 따복 보이 히노 바다 부이바시 모톰 술라이토카 몬트리라고 자시자 나나로 컴마니 아보나 톡는다고 기사 nang boro khana saptiro 앞뒤록다 어넥 바다 먹고 신kh나가 그러니까 어넥 보롱니 부고 박스네 때 빼투와 때투와로 앞뒤록 사다 강아분노 칼로코 가야 뭐 자타면 되다록시 막가다 bopurun simen nang madam patal konna Jamatia malai kha 말에 봉통을 겹치네 기사 볼랑 봉통을 겨 bini je kokno khanawoi Bini- nang bono hamjaknani nangkha a kok tam kok ngay bini ko kintu bini ko kai sini sarati perani borok ban sini bagai bokuk kai kafraka sini jeti perasa bukung bara hamna bagai bokuk kai kafraka kintu bini rasniti kisah pangkimna kare angge bujine mane ingkai je agine rasniti ingkai abo kai jani jap bohok pungna si abo rasniti
Tabungnikai? Tabungni bo facility ke tumnai bo kuno rokom Korea suku khose pul kana chini borongno bo ham krai rinai anga bo mone khayo ani gyano thayo engkai mongkha bongni busangkha ud kadosro cyclang thaga tam nei songka gorista songka logo nei cyclang thani aru kise bejoangkha engkai songka chingagi songka logo no engkai tabungkha songka gorista sine snam kika engkai wasano songka logo Intani kabang nong ke songka gorista. Oh, kabang no ka songka Prasano gorista. se Songka songka logo khaika. Khaikya. Wansarok no khai goristo khaika. Gorista. Apti si san nayo na. Hmm. Okay. Apte. Engka kai abong kha borok ni pen bai nosto khaiyagi apti ingthangata. Acha. Engkai kintu hani busah nei ji tabuk bachi dinani kintu dui jana baragi. Sab sabo. Ebong raja kisah dekhagri mane kisah dekhagri mane raja bai tabuk sini patal no dekhagri mane sab dekhagri ye edisi tongnai rokse adinu nang biji pacha adi nang misil sango sing to aru misil khaya ne talsa sikang kori jagla ko thana wo bodot ne report dija engkai boro baro bol mutung ton kha jadi ja khai tongkha abong kha ono mesung sal abonongkha borok saimala liya wasu hai dekhagli kisa thangata hai thangata ga asuk boito kuchung ya kintu salsa borok thangsa gusina Ya, neng korngai ti prasana muthana hemane a korngai shabo. ebong patal bai raja unga nahi batungtan tai kekre Nge borok kini tau mili na ta nang na mili la yo wino suk nai. ma mili nai lo seso khai mili jakting thanai ta Ngui thanai. ngui Au thanai bor ras sot bani na. abo kentu sung uglong ni yang lakha baru Nuk lakha. kentu nuk pamanana nuk ya pamong manana abo otoso buji maya mapita Acha. kai kentu je tabo edisi tongnero borok no tui kotoro kotogri dahor kase ingsinai wakso jemon kosong mahai ya agine purana neta no jotono kibi tabung notun rimani bartai kahang kore Gorobindra to sakaraksi oma abo busi gete dakta ka bo semiya engkai uko NC ani mungti Narendra moto samang tija engko ono mes bo jati jat buwa esa sebna tuma phalbai tibika thiya ko botabu engkai angoro tonglia nei tabu phangmase botai wasya ahai edisi botabu ko jaine gabaru da ingsa gabon bakai raja sia no raja ne ektu bultong ngoi thangkhainyo mono anubo ungkoridi nomesan tanaridi gayu musabura nong seri ukari ukwa ka musabura song taung hainedi abo to borok busuk jani bini juannya rongno butharka jadi ja khacha nahi nei tabo ga abo rongno jotno neta khlai oi je notun babe tabuk neta khaiye langhangkai sini des unukting ne jagin neta ne rikhangkali jotom bogo dare abo ko thaisa nadi Paithago umor chakra Narendra Borom mane hamjangma tei khaka mannugi mokol moktui reke ingjagai thangka Borom grang patal ko Jamatia Dopha Hodani Bagwi Samung Tangnai chakra ngai thangka bekreng seremai thangka haipono bekhane phan serem yakon obahai borokni hamjangma ruwai mane belekheno khasrangjaka Borom grang patal ko Jamatia Prai 7টা কাছাকাছি হর তামুই tongo tini lokhi mutani din oro purbo tongma karigo nang phaiso paijak actually tamu bumutei kisa lokorong ni bagi saima khai jawata Peilane belai ke khaksangma hambai te jo tono ani diai ma Yapharnai okra sakra no khulomong Yapharu media ni bisingtui o haste ni jo to sini luku Dopha okra sakra te kusuk pharong no ke hamjak mung Yapharu te khaksangma Yapharu tini kha ama mailumani sal abona sing hojagiri sal buhono
malokini salbo hono o ama mailumani salo sing jotono nok ama mailumano lob lagi okra sakra baya sari sak baisa khlai ma lagi sing tini ni salno palagi de honai lob lagi de honai obo hai khlai sing nok ono ama mailumano tini sing yasag tani bangai ama mailumano yasak khang ke sini nok no khungo hamari kepleng tong kesang te bial krui ke ma tong theng hnei diai leimani tini ni hor tini ni sal abni bangai ne tini o sal kotor ba sal kathar ba sal kaisa kero tini okra sakra bai malai nani belai ke sini bkhawo sini culture bo abni bako culture ke sini thui bai kringjak abni bangai o sal phai ke sing muito mane sing je jaga tongphana o sal kahan dino ongkhang ke okra sakra bai malai nani aro ni bisingo tini ani bkhawo jottani silai bkhawo kok saka oro purbotor makari tabo hejamarani bising na andarni sini yong Narendra de Burma belai ke sakra okra hatei dofano tui borok samung khai phainai boni khoktei singkhanaka boni bufasi binondiang phaisa age ni simi angka abo hai khlai tabo asuk sakra buboro ha dofani bagai wan sokmani tabo buboroni kubukma tongkho boroni boyasi rai thangphane borok समाज no tui jati no tui desh no tui society no tui takphane borok belai ke wan sokmani kaham te krak tongbai kho ge omo hai okra sakra tongmani bangaine srai rok khonai rok tini srungjaknai manei bo tongkho obo hai okra sakra nok brung tongkhe te busi sini phanung khamu gamni bangaine omte hai sal kotor sal logo omo hai nangnai kungnai sini समाज ni kaisa athukiri homano borokno pohor homano te phan hoimano je sini समाज no singno tui dulnai singno guide ronai kaham hamya sasonai kaham hamya subanai amte hai rogo suknai borok rongno tini hai sal kotor sing borokno khulumung yafarnai kha kaham yafarnai te manke sing kisa masa sini je sukjamani ta hosinai samung ba kanmung rog yafarei sing din kahawo okra sakrano borom rogo obone sini culture obone sini heritage abni bagine jeng tini oro sokpaika yongni nukhungo te amni porei te kaisa sing nukhungo thangpinai tini ni o salo sing jesuk mansak sing nok gurigi matai ama mailumano kaimani bai borok bai baksa bo matai no sing borom rogoi lobnai tei borong ni nok nukhuni bangai diainai tei borok bai khaksangma baksa khlai tini ni salno sing palai lainai madam bini live go tiprasa hoda dophano hamgrai rutuk thani kaham nai thani bini speciality tamtong bonai di kabangma borok bono siniyang mano kabangma borok ba sinijagin mano boni one shop mani kaisa ne o ha tei Dopha no ba kaplai ke nainani musuk jaga boni samung numungwa tei tongthok sathok bai bo kubulya bo sikla समाज to babono ne bo kobogo je jagao samung numung mano a jaga ne ruktarita thangdi kaham hamya bisar khlaigradi kaham lamago se himdi geboni nahar mangobo no o tripura hano soi Dopha no lamago tlangnai omo hai boni kaisa imang o imang no ne bo tabok bo krak ke tui tongo tei bo salsa boni wan sokma tongo salsa o imang kaplai ingnai o imang no bo tabok bo tui boni khaw tongthokma tongo je salsa o ha Dopha kebui lamago joto sogoinai tei kaplai ingai manai abono ne boni specialist boni wan sok munga suk bura sakra tei okra tei samung no mungo takuboldi tongthoksa thogo takuboldi kaham lamago sinemai himdi henei bo je samani abo busuk boni nangkuk boni special kaisa boni bo asu tini ta hosnai burago bo sugya jorago phano bo mungsa boni sak baithang bo mungsa sugya hnei wan suk phano bo tabok phano bo hamya sayago tongthok sathogo rang riwo bo kubulyagei kaham samgo jotono tonglaibana bagai bo kobok mani oboni boni jottoni silai nangkuk mani boisai juda kuk oboni bagai ne संघाई borok rok bom te hai borok rok no belai ke borom rawani seng rungge tei rubu rogo अब tin bang ne tini o jaga seng tini sopai mani madam bini kogo sung khanaka je no khatangai no na khamjagai nung malaina bagai motai rok no se bo suri bani kog bo saka actually obtai ke hai kog rok no khanawi madam bini khawbum ti feeling singka ang boni kog no khanagai belai ke na kha khamasi phayo tani khangke asuk ke ano hamjaknai o Dophago o hago okra sakra tongo bkhawo kaisa tamnai nukjaya mukti kalai tani hangkangke khatungmani buhumana tei belai ke
ang sugya borok no asuk kle hamjaknai kha nangnai tei boroni imang kotor tui tongmani abo ani bukhawo belai khena tongthogu hoimaya belai khena ang khao kha khamasi mano tani khangke ani Dopha ani okra sakra rok anu tui asuk boroni khao puito boroni kha bisingo khani bokri ni bisingo boroni khani bosbong ni bisingo anu tongroi tongmani bagai ang belai khena kha khamu tei belai khe kha toru tongthokmani ya kha toru tei bani khawar kha toru ha Dopha ni bang samung khainai ni bangai tei bana takat rogo tini tei bang takat mano je asuk wan sogoi no para bisingo okra sakra mung sabai communication kre haifana borok ni khawa se omusuk puito gonang asuk wan sok mani analysis khaina kre tei ka hamno naisugoi rukthari lobui tongnani kre omorok no nugui o ha Dopha no ang teibo hamjaknani tei ha Dopha ni samung tangnani teibo phan mano madam nang bobe malai man busuk balo khana bo to saimali ya exact ang thik exact date to saimai yangnai tani khangke hoda Dopha ni samung tang thangthani go Dopha kabang mano malaikha okra sakra kabang mano malaikha bayasari kabang mano malaikha bo dino bo salo bo pro malaikha abo joto sanga sug record narak malia ba date to thik no samalia haifana 2014 ni simi ang ha Dopha ni samung khaina ni seng 2014 ni porei ne seng joto no ha Dopha ni hamjakmani bisingtei ne sinilai Dopha Hodani Samung Saktarui Tangnai rokni phasing Dopha ni lokurok mokol loglaja sabo mutangnai tipasa Dopha no sabo thamjak khainai tipasa Dopha no sabo yogrunai tipasa Dopha no obhai sumung asai tongmani jorawo umor chakrani imang bubagra tei borom grangjak patalkunna Jamatia salcha thansa angnai borok khrawnuno tipasa Dopha no muthangai manai obhai imang tija Dopha no hamjangnai lukura hamjangnai yogna musungnai phirjana musungnai lukurabo haino bising basang tei salayo bubagra bai borom grangjak patalkunna Jamatia thansa angi thangke tipasa Dopha muthangjaknai yognai obhai imang nukjak a imang nukjak umor chakra Narendra Bormabo o imang bufuru mukthang ungno mokol logjak umor chakra Narendra Borma tei Dopha ni কাঠি জাংশন আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ কাঠি রোল রুমালি রোল সুরমা রোল বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল বিজয় কুমার চমুনি আগরতলা ওয়েস্ট ত্রিপুরা আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে My Chota School run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjavan, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Bilekino koktumak kaham hasini lukurangni bagai khunjukai kisa joraroi khnawi na jabadi ketaw jorani kaham shakduk mangduk naimungtui clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong aragya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jagi mano aragya da complete homeo health solution no romdi kahamke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srairogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal lomno khobai dal bidal bemugrongni kahamke shak na jagi mano abno karibo kifek manai bai chawi jingjalo klai tongnai ro shak hamna musungka hangke aragya the complete homeo health solution by kurangi mano
Nikuma, Badar Tolilen, RMS Germany, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir.